Нэрыӏэзэ ӏэпэзадэ. Жьэкӏэ ӏуэхум хуэӏэижьу, нэрылъагъуу зымыщӏэфхэращ щӏыжаӏэр. Делагъэм уритепщэ нэхърэ акъылым урипщылӏмэ нэхъыфӏщ. Акъылыр сыт щыгъуи зэрытепщэр дэзыгъэлъагъущ. ӏуэху мыублэ блэ хэсщ. Сыт хуэдэ лэжьыгъэм уеувалӏэмэ зэфӏэпхыфынущ, жи. Блэ зэуар аркъэным щощтэ. Блэмрэ кӏапсэмрэ зэрызэщхь къудейм мыхъуу, атӏэ блэр цӏыхупсэм зэримыдэ хьэпщхупщыр зэхыдегъащӏэр. Си фыз си бий нэхърэ жылэр си бийми нэхъыфӏщ. Мыр жызыӏар Инджыдж псыхъуэ и Ботэщей дэсу щыта щакӏуэ Къэнэмэту жаӏэр. Лӏы ӏуэрыӏуэдзу, жьакӏуэу дунейм тетащ илъэсищэ къигъэщӏэху. Уи унагъуэм мамыр илъмэ, къуажэми ущывэгъзэгъынущ жыхуиӏэу аращ. Фызыфӏ илӏ цӏэрыӏуэщ. Фызыфӏым фӏыр къыдогъуэгурыкӏуэр жыхуиӏэщ. Дзыбэ дзыусщ, ӏей хуэщӏэрей фӏым блоплъыкӏ жыхуиӏэщ. Блэ зэуар аркъэным щощтэ. Блэмрэ кӏапсэмрэ зэрызэщхь къудейр мыхъуу, атӏэ блэр цӏыхупсэм зэримыдэ хьэпщхупщыр зыхыдегъащӏэр. Зэдеӏэмэ, бгыри ягъэкуэш. Узэгурыӏуэмэ, куэд плъэкӏынущ, жи.